Haya ve edep timsali Hazreti Osman etkinliğine siz değerli sivil toplum kuruluşları, kurum müdürleri, saygıdeğer kanaat, değerli ve kıymetli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ser sera serşeva hunadi. Bismillahirrahmanirrahim. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين. عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Şimdi de Hazreti Osman üzerinde bir ilahi okunmak için Salih kardeşimizi mikrofona davet ediyoruz. Mevlam ona cennet makamı verdi. Hazreti Osman'ı şehit ettiler. Melekler ondan haya ederdi. Dilinden Kur'an hiç düşmezdi. Ömrünü İslam'ın yoluna verdi. Hazreti Osman'ı şehit ettiler. Sayın Molla Beşir Şimşek hocamızı mikrofona davet ediyoruz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حق حمده والسلام، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إيمان بقيمة وشكو برا وانتبه بخير هاتن خدا يتعالى خير ومصر بك إن شاء الله. أم إيرو جحياتا صحابي بقيمة حضرت عثمان رضي الله تعالى عنه أم تخازن خبر بدن لبلي أز تخازن فينا ببيرا بيباني بقيمة بينم أم چما تشتكي مصادقن جبوچ أم حضرت عثمان إيرو بزمان تينن حياة حضرت پیغمبر حياة صحابي بقيمة ديننا روجه ولسر خبر ددن جبو وانا كي أم تجبن قالي لي معلوم يا خدای تعالى القرآن الكريم دقوتي أستعيذ بالله لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. جبوا ده پیغمبر خدا حضرت محمد ده مثال خوشک هنه. جبو حیاتی، جبو خوشی، جبو حضوری، جبو سعادتی، جبو تمام دیر انسانیت خدا پیغمبر آدرس نشانی مدایا. بشبه اینگه و مناب مولود پیغمبر علیه الصلاة والسلام وی ذکر دکن جبو امان نمونه و مثال خوشی هین ببنو ده حیات خدا امجی بکن و نجاره دی عصر ما ببی عصر سعادتی. هكذا اینگه و ام بحث صحابه بقیمت چی بکن ببی مقصدیا خصوصا دوی وقت هانی که ده ودنا توپلما مسلمانا ده. Însanên Misliman ji deyerê Îslamiyetê dûr bûna. Wan qîmetê ku însan pê bi qîmet dibin, wan xusûsiyetê ku însan pê bi şeref dibin, qîmet distînin. Ku wesfê însaniyetê ye, ku izzet e, ku merhemet e, ku edalet e, ku xweşî ye, huzûr e, biratî ye, yekîtî ye vesaîre. Ev tişt deyerê însaniyetê ne. Însan bi van wesfê hanêkê, bi van xusûsiyetê hanêkê însaniyetê, lezzeta însaniyetê distînê. Ve ev tiştê hanêkê bi kî têne hînkirin? Bê şubhe bi pêxember û hevalê wî têne hînkirin. Muellimê van xusûsiyeta ewana kêne. Hele îro ku ji van xusûsiyetê hanêkê însan hewqa dûr bûna. Tefekur bikin, em îro behsa Hezretî Usman dikin. Behsa iffetê, behsa îbadet, behsa silê rehmê, behsa fedakarî û merdîtiyê vesaîre xusûsiyetê Hezretî Usman. Çiqa îro em muhtacê wan e? Çiqa îro em muhtacê iffet û edeb û heyayê ne toplum olarak? Çiqa îro em muhtacê ku xwedîtiyê misilman xwedîtiyê li hevdû bikin, bi destê hevdû bigirin, çiqa em muhtacê van qîmetê hanêkê ne? Ji bo ku em ji van qîmet û deyerê hanêkê îro dûr bûne, hatine dûrkirin, birênin îro em ketine çi halî? Xusûsiyetê însaniyetê ji me dûr bûne, biratî çûye, neyartî ketiye ciyê wê. Edeb, heya çûye, îffetsizî û bêedebî ketiye ciyê wê. Ve îro xusûsen di navî miletê Kurd de ew miletê ku îftîxara wî edeb û heya bû malesef en derd û izdiraba wayî mezin bûye bêedebî û bêheyayî. Ve bi xwe re ev exlaqê xeyrê îslamî bi xwe re gelek bela û derd û êşê xiste nava me de, malûmê we ye. Ve îro em behsa Hezretî Usman dixwazin bi bîra hevdû bênin. Hezretî Usman gelî misilman e, misilmanê ku bi sira 50 de îman bi pêxember aniye yek ji wan nakiye. Hezretî Usman eşereyî mubeşşerê wan ê ku mizgîna cennetê hê li dinyayê ji wan re hatiye dan yek ji wan a ki jî Hezretî Usman e. Hezretî Usman xwediyê wesfê Zinnûrey, Xwediyê du nûra ji bo ku du cara bûye zavayê Pêxember eleyhisselatu wesselam û cara paşî ku qîza wî Ummu Gulsûm jî rehmet dike. Malûm e Hezret Usman ewil bi Hezret Rukiye re dizewicê. Pey re bi Hezret Gulsûm re dizewicê. Gava ku Gulsûm jî wefat dike, Pêxemberê Xweda dibê ku 40 heb qîzê min hebûna, her 40 hebî yek bi yek min dabane Hezretê Usman, ev îse poşman nedibû. Wî şeklî wesfê wî nakê daye, xwediyê du nûra ye. Hezretê Usman bi merdîtiya xwe, bi fedakarî û ez were bêjim înfaqa ji bo dawa Îslamê, ji bo xizmeta Îslamê, ji bo pêşveçûna dawa Pêxember malê xwe û canê xwe feda kiriye. Xusûsen di vî wextî de em dixwazin li zêde li ser iffet û edebê bisekinin. Lewra ji bêedebîtiyê, ji bêiffetîtiyê heqîqeten derd û izdirabê vê ummetê zêde çêbûne. Xort dibin, qîz dibin, jin dibin, mêr dibin, muheqeq hînga ku em heyata sehabeyekî bixwînin, ji xwe em dixwazin ku em dersê wênakê hildin û di heyata xwe de bi cî bînin. Yanî îro hînga ku me behsa iffeta Hezretê Osman kir, edeb û heya Hezretê Osman kir, her misliman muheqeq gerekê ji wênakê xwe re ders bistîne û wî wesfê xweşik di xwe de bi cî bike, ne ku em tarîxê bixwînin û di tarîxê de em meselê hanêkê bimînin. Gelî mislimana, gelî xwîşk û dayîka, gelî bava, xizmetê Îslamê bê fedakarî çênabê, bi cîhada bedenê tenê jî çênabê. Mal û can gereke bi hev re di xizmeta Quran û Îslamê de bê heta ku Quran û Îslam hakim bibe di nav miletê misliman de. Heta ku miletê misliman bi heqîqeten karibê baweriya xwe bi cî bîne. Em bixwazin ji bo xizmeta Îslamê bi ji heqî xizmetê bikin gereke em van exlaqa baş bixwînin, baş fêm bikin. Lewra ev rê ji wa tê naskirin. Mamosteyê vê dawê, mamosteyê vê rêya hanêkî ewil pêxembera xwe re jî hevalê wî nakêne. Îro ji her wextî zêdetir em muhtacê exlaqê merdîtiyê ne. Ku misliman ji bo dînê xwe, ji bo dawa xwe, ji bo xizmeta Îslamê mal û canê xwe karibê bi vî şeklê hanêkê. Înfaq bike, feda bike heta ku Xuda wa rojê izzetê bêxî nesîbê wa. Hezretî Usman teqrîben 12 sala, 12 sala xelîfetiyê dike. Şeş salê ewil bi temamê quwetê xwe Îslam bela dibe. Di wî wextî de li gelek ciya, li gelek ciya Îslam di nava dinyayê de tê belakirin. Yek ji wan ciya hindiya ku em dimeyzênin gelê Mislimana. Mîsal ez didim, weke îro em bêjin Qibris wiha keza gelek memleketê ku Afrîka em jê re dibêjin weke Horasanê, weke Hindistanê, weke Qafqasya, wekî Afrîka, wekî Endulus gelek van memleketê hanê ku di donema xelîfetiya Hezretî Usman de dikevin bin di bin destê Îslamê de di bin erdê Îslamê. Îslam zêde bela dibe. Lê belê li şeş salê paşî hînga ku em dimeyzênin hinek fitne û fesadî di nav Mislimana de têne belakirin, toximê fitnê têne avêtin, ev îhtîşama hanêkê, ev îhtîşama hanêkê hinek dixwazin çi bikin, hinek dixwazin bişkînin. Îro jî ji bo ku Misliman ji hev bikevin, ji hev re bibin neyar, bi hevdû bikevin erda Îslamê, bibe mal, bibe ji xayîna re, ji zalima re, ji Yahûdiya re, ji Xiristiyana re ji bo ku bikeve bin dest û hakimiyetê wanakê de, malesef îro jî gelek cara ku bi devê wan kesa, bi destê wan kesê ku bi navê xwe Misliman in, fitne û fesadî têxin nava Mislimana, Mislimana diberdine hevdû, navan wa dikin, wa têxin tefrîqe ji bo mezheb, ji bo irqê, ji bo nizamçikê, ji bo ku Misliman bi hev bikevin û ji hevdû bikevin. Gerek em iffeta Hezretî Usman ji xwe re bêxin ders. Gerek em merdîtiya Hezretî Usman ji xwe re bêxin ders. Gerek em fedakariya bi mal û can ku ji bo dawa Xuda û Resûlê Xuda heta ku çû huzûra Xuda bê çi dikir, gerek em Hezretî Usman bi vî şeklî nas bikin û fêm bikin, lê belê gerek em teqîb bikin. Xuda wa exlaqa bêxî nesîbê me. Xudayê Teala xortê me, qîzê me bi iffeta Îslamê ezîz bike, ji bê iffetîtiyê we muhafaze bike. Xudayê Teala me merd bike, me comerd bike ji bo xizmeta Îslamê. Xudayê Teala me netirsîne ku ji destê me qurûşekî dernekeve em xizmeta Îslamê nekin. Xuda me muhafaze bike ji vê nake. Dawa Îslamê, dawa Îslamê bê fedakariya mal û can bela nabe, gerek em hej van exlaqê hanêkê hebin. Xuda me bi wan re heşr bike, me ji wan re bêxê heval. Xudayê Teala di cennetê de me û wana ke ji hev re bêxê heval înşallah Teala. Xudayê Teala ji van rojê zor û zehmet, ji van tengayiyê hanêkê, careke dîtirê bi mutabeeta wan însanê ezîzî bi şeref Xudayê Teala me bi şeref ke, izzeta Îslamê careke dî hakim bike. Xuda ji we tev de razî be. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.